So guys, katok, sé ngolukké bariyém taggela, hémpé donyi losanigla lagatung, mane, sanmo gela, mane, péyémílo besiko, arab olop gíra gamdak, hémpila, mane, sanmo potak, hémpé taggela, losanigla latak donyi so. Odokké, sé pisso sin deko pora latak, mílo sin baru, sanmoka baru, sanné kídídém bolo, relik tak bong odokké lela, ajjoko donyi so losanigla latupé, odokké ségom baru pisso, pora dung baru, odokké sé aru dura baru, pisso lagang tension mai baru. Odokké hébul bari hémpé pella létak kato. Kato, lamku kídí so hémpé bosor oro pettak. Odokké, insé ngolukké baru barenda side so baru hémpé bisam do pettak kato. Jate der mane amme ajjok kapodop kaipam de mane hémpé bisam do pet bitak. Barenda sokké ajjok bisam do petnam dém jodi ho barenda so logai iyémílo ajjok kapodak na kum de. Odokké kato. Tukura na kídém baru bari kusi pain peddung. Odokké hinso bari owam sini tak katok. Odokké ísingém sin nakum sulla tak baru. Ukum gisa aro bolo ísingém lagi tu orna ísingém mane. Taniyém gokkum sun dobo tibo tak dosin baru ísing problem nyém kawamang pila. Sok kaitak ísing orném nakum sulla tak. Odokké ukum dé obostang kamala, hémpé atin oingém yu podung baru yingga podung. Odokké ngolu mélokké pisore nando hin ajjok léngkanye baru kalik polang. Bel kato yubra hulai du bang baru pisore ngok kaida mélo hém rengka. Ek room ko pare to odokké supak sé dura baru. Sé dura bona. Kei room ko iye na aru. Ek, dui, tini room ko pa dura baru repénamé silo baru édiko rela rak ji rebona. Odokké nolum ajjoko moto ngolukké léngkan biye baru kalik poto. Ngolu ukum té kapé kapi rak di nolum léngkan biye baru lamku lokké moto ngo gampa ajjoko. Odokké nolu comment box lo bilangka aidang ne aimane. Upa ajjoko léngkan biye baru moto sokkana. Ajjok kalik poto, aidang ne aimane ajjoko kalik poto, odokké jodi aidang mílo comment box lo bila pana, aidang aimane nollung nollai li parak bota, aidang ne aimane. Odokké kato tilim sin léngkan bi. Sa moto ngo sokkalo léngkan bi dubona, kapé kapé iyen nolu comment box lo bidan nang. Aidang ne aimane, aidang mílo aidang, aima mílo aima nolu bilang, aro agom de. Odokké video san baru bojek arai mo game abong. So golong mapam nama adung. Odokké video monan sém kapé kapé katon. Odokké jodi aidop katon mílo like, comment dém ibilangka. Odokké ngok channel sopé jodi anu pake nol garu mílo please subscribe dém ipanam ajjoko mikpan suma guys. Ajjoko support de ajjoko ayate nolu gayang support ko papa mílo. Ko pegu channel sé aro ako tolopé gíballai aro ngokké ajjoko okai sin inmodain kaye, karon nolu video bonaina inmodain kaye, karon nolu jodi ngom support mamílo ngokké ajjoko in ahoge in kamaye, mane video bonainan ahoge, émpila nolu ajjoko ngom support bimílo, dek ngokké video bonainan ahoge kaye, aro video sin aina aina video sin nolum ngo kangkan bilaye, odokké guys, video sé golong madu bona.